C'est vrai que c'est très émotionnel azordi. Peut-être un petit mot, Sky, par rapport à lui. Et pour moi, personnellement, isi, mo viv sa bann trist, ki, kouma dir, bien trist, parski yer, se enn kamarad, nou gagn lokazion partaz bann lasenn ansam, nou gagn lokazion tourne ansam an Erop, an Angleter, e li mem, mo konn li, enn dimoun mari kontan koze, dialoge, toultan pe fer riye, li ti ena bann ti dialog, bann ti komedi. E apre, bon, mo dir, mo trouv li inpe tro zenn. Tro zenn. Li pa gagn letan, e ti mari osi, zot ti for, letan apre, ti ena lintansion pou kapav travay enn zafer ansam avek li. Tout de suite, bonsoir, Sky. Bonsoir, Martine. Ça va ? Ça va, ça va très bien, merci. Pa tro strese pou sa lansman-la ? Pa tro strese. Kontan, kontan plito, dan lazwa. Dakor. D'ailleurs, sa album-la, sa pran pa mal de tan. Beaucoup de passion aussi dans sa album-la pour la préparation. Alors, raconte-nous un petit peu comment ça a commencé, l'histoire de le dernier album de Sky Kino. An fet, dernie album, ek mo krwar tou dimoun kone, enn moman done, pandan 14 mwa, mo ti an vwayaz. E pandan mo vwayaz, pandan sa 14 mwa la, e mo ti ena pa mal de tan, e mo profit sa letan la pou ekrir bann text. Mo finn ekrir pa mal de text. Ek de retour mo vwayaz, e mo gagn lokazion zwenn avek misie Sabin Turpin e SC Production, mo dir. E vwala, nou fer li ekout enpe nou bann son, e nou koze, li propoz mwa pou prodwir mo album. San okenn ezitasion, mo finn dir wi, ek nou al delavan. E nou travay, nou travay album la, e vwala, lalbum zordi, li la, e a zot porte. Le bébé est né ce soir. Voilà. Alors, dans cet album-là, il y a aussi pas mal de messages. Donc, c'est un album très engagé, dans quelque sens, parce qu'il y a des messages bien spécifiques ki to pe anvi fer pase atraver to lavwa. Alor, nou kapav koz enn tipe de bann mesaz ki to pe anvi pase atraver to album? E bon, kouma toultan mo dir, kot sa mo trouv mo bann, kouma dir, kot sa mo resours mwa, se dan mo bann sirkonstans veki, mo bann experyans ki mo traverse. E vwala. E bann mesaz ki ena dan album la, li bien kler. Koz inpe lor lamour, lor larepantans, ek bann papa, tousala. E ena boukou mesaz lamour, mesaz de verite osi. E osi, e mo apiy inpe lor laparol, zot pou trouve ena bann mesaz ki sorti dan Labib, kot mo fasone dan mo manier, ek bon, vwala. Espere ki bann fans, zot va apresie lalbum. Eski ena enn sante spesifik lor sa album-la ki to'nn gagn enn koudker? E, ofet, mo koudker, se lalbum an antie. Parski tou, sak text, sak morso ki mo finn ekrir lor sa album la, e, kouma mo pou dir, ena enn zafer personel dan sak morso. E kanmem, mo pou dir ena enn morso ki, kouma dir, ki mo plis, kouma dir, pa mo pli kontan, me, anfin, mo kone zot pe konpran ki mo pe dir. Se Segner Zezi. Ok. Parski sa, li tous twa personelman. Wi, vwala, se enn mesaz ki sorti dan profon mo leker, e se enn lapel osi ki mo fer anver Lekris. Donk vwala, ki pou ed mwa dan mo konba, mo konba de toulezour, e ki enn konba lavi. Exactement. Alor, nou demann bann dimoun ki par deryer, si zot kapav bes enn tipe le ton, parski sa interfer enn tipe avek le live. Mersi boukou. E nou kontigne. Kan nou dir Sky To Be, Sky To Be ena enn lavwa exsepsionel. Li ena enn timbre de vwa prop a li. Dayer, mwa, kan mo koumans mo karyer, kan mo pa ti bizin dimoun dir mwa Sky To Be, kouma mo tann sa son la, kouma mo tann sa lavwa la, mo fini kone sa se Sky To Be. Eski Sky To Be, lamizik, se enn istwar damour ki koumans depi lontan, oubien se kiksoz ki fek koumanse? Enn istwar damour. Mo panse si nou pran exanp, se enn bel istwar damour an tou leka. Enn gran istwar damour. E ki, bon, lamizik pou mwa, se li zis tou. Se la, si mo dir, mo reponn mwa dan mo eleman. Lamizik se enn reper pou mwa, enn plas kot, kouma dir, enn zafer pou mo rekonfor ladan. Voilà. Sa koumans a partir de kel az? Eski depi tipti to ti koumans sante? Depi bien tipti, depi bien tipti, parski dayer mo sorti dan enn fami bien mizikal. Mo papa ti sante lepe boukou bann ane. Mo tonton, enn bann manm fondater le group Ringos, mo Rudy Perrine, Gilbert Lapinaire, e mazorite lafami dan lamizik. Alor, mwa osi, mo bizin swiv sa. E a ki moman pou twa lamizik inn vinn enn evidans? E toultan, mo dir toultan lamizik se enn evidans pou mwa, parski toultan mo rev se te viv avek lamizik. E zis lamizik, lamizik mem. Dayer, mo partaz enn ti anekdot vit fer ar zot. E mo rapel sa, mo ti ankor pe frekante. Anfet, dayer sa lane la fer 16 an depi mwa avek mo fam. Ti ankor pe frekante. E, mo dir, mo mama fer vinn lakaz, mo mama fer vinn lakaz wikenn. Se enn bon moman kan mo travay. Mo dir, ah bon, nek avek vinn, mo rod enn travay, rod enn boulo parski, evidaman, fo vinn resevwar twa, de kote sa, et cetera. E rod enn travay pou mo dir, travay for. Donk, sa zour la, mo dir, nek ave, e sa pa tourne, sa dir, nek ave, mwa, mo fer lamizik, mwa. Mo fer lamizik, mo pou viv ar lamizik, mo pou viv ar lamizik. Tou seki nou bizin fer dan nou lavi, tou bann proze, tou bann rev ki nou ena, se ar lamizik ki nou pou resi realiz sa la, e se ar lamizik ki nou fer sa. E par lagras de Die, avek tou bann fans, tou bann dimoun ki la, ki soutenir mwa toultan, e zordi, mo rev vinn realite, mo pe viv avek mo lamizik, mo pe swagn mo fami avek sa, mo pe realiz mo bann rev avek lamizik. Eben, mo profit lokazion osi, kouma tou bann dimoun pe get nou la, e siport, soutenir plito bann artis avek lapandemi, ki ete vreman difisil. Donk, mo demann, mo fer enn apel a tou bann fans ki pe get nou, kontign soutenir bann artis a Moris, parski se pa evidan an se moman. Alor, sur ces notes, eski Sky, to kapav dekrir twa an trwa mo? Ki Sky an trwa mo? Sky To Be. Sky To Be. Eski se still to be oubien se deza be? Ou ankor to be mem? Ouais, me Sky To Be continue. To be continued. To be continued, ouais. Alors, to be continued, la soirée continue avec Sky, mais avant de terminer le plateau, nous allons accueillir chaleureusement Mister Love, Mister Love qui fait un featuring sur cet album. Nous allons accueillir, ben, voilà, monsieur. Vos applaudissements, s'il vous plaît, merci. Bonsoir, ki mo pou dir? Yes, bonsoir, bonsoir. Mister Love, Ludovic, mo kone. Oh ben, ninport ki nom, wi, zot idantifie mwa, zot rekonet mwa, sa. En tout cas, ça fait plaisir de te recevoir ce soir. Merci. Et le fait que tu collabores avec Sky dans cet album-là. Alors, raconte sa collaboration, comment elle a démarré ? Est-ce que c'était quelque chose qui était prévu depuis très longtemps ou bien li zis arive koumsa? Anfet, si bizin rakonte, ena boukou, ena boukou pou rakonte. Parski deza, ena toultan dimoun zot fer lakonparezon Mister Love, Sky To Be, parski nou ena mem ti fizionomi fizik e tou, e mem kan nou lor La Réunion, bann la parfwa kriy mwa Sky, parfwa zot kriy Sky Mister Love. Mem bann lezot pei. Me nou labitie ek sa, me se sa inpe ki rapros nou osi ankor plis, parski dan liniver mizikal ki nou ena, nou ena preske bann mem, bann tem ki nou sante, bann inflians, e sirtou bann parkour ki nou finn ena, e vwala, nou kotway nou, e nou gagn lokazion, vwala, asize, koze. E mo panse, apartir de la, sa pran nesans, san ki, kouma dir, nou fer atansion. Mo krwar letan nou partaz enn moman lor lasenn, enn ti jam, nou fer enn ti jam, bann dimoun, nou trouve ki zot inn kontan, ki ena enn kolaborasion, Mister Love. Enn kolaborasion pozitif. Wi. E toultan li konsey mwa, mwa osi mo konsey li, nou toultan ansam, e vwala. Se nou kamarad ki nou travay, parfwa, se pa enn ti maryaz, e vwala, se enn ti... Se inportan, se inportan, e ena enn vre sinerzi, an fet, ant nou. Wi, wi, e zame ena, kouma dir, sa zafer kot se pa mwa mem koumans avan, li, se pa dan bann nouvo zenerasion, et cetera. Me ena toultan sa lespri partaz. Vwala, wi, partaz, kooperasion. Vwala. Mem kan nou rant dan studio, mem text pa ti ankor ekrir, pa ti ankor nanye, vwala, nou vinn avek bann lide, bann lespri kot, kouma dir, li amenn so lide, se so album, mo respekte so liniver, so direksion. E mo dir li, wi, be, donn seki to anvi done, mwa mo pou swiv. E efektivman, nou travay, e se nou. Alor la, dayer, se enn zafer ki mo ti ava apresie, parski deza Ludovic, Mister Love, e li ena pli boukou lexperyans ki mwa, vi ki li dan sa mond la, boukou avan mwa. E sa ti mari tous mwa, kan nou finn travay dan studio, e, kouma dir, li les li gide. E sa, enn ti proverb ki dir, nul n'est plus petit pour donner, ni trop grand pour recevoir. E sa, mo anvi dir sa, respe. Respe. Mersi. An tou ka, se vre ki, pou mwa, Sky, se enn dimoun, se enn santer ki ena enn imans talan, enn talan exsepsionel. E se enn loner pou mwa de amenn mo kolaborasion lor so album, partisip lor so album. E vwala, mo espere ki bann dimoun pou gagn lokazion apresie morso la e so album osi. Nou pou prezant morso la. Alor, par rapor a se text la, kouma li koumanse? Eski zot ko-ekrir li ansam? Kouma sa li deroule? Mo les Sky reponn sa. Bon, an fet, nou ti dir, nou fer enn son, nou fer enn son, nou fer enn son. E an fet, nou ti ankor pe reflesi ki nou pou fer, donk ki tem nou travay, sa, ki tem, e nou dir mwa twa, dir mwa non, dir mwa twa. An fet, nou ete, nou ti enn pe konfizion. E apre, nou dir, be, ekout sa, ok, avek nou enn dat, nou rant dan studio, kan nou rant dan studio la, dapre lenerzi ki ena, se la, nou fini konn nou fer, sa fer absoliman rien. Nou rantre, rant dan studio, parski ti ena plizier zafer dan latet. Donk, mem ti ena plizier melodi, plizier parol, ki ti dan latet, bon, sinon, se enn lot zafer. Me apre, nou atraver de morso, apre, ziska nou swazir, donk, nou gagn so koudker, nou dir, wi, wi, nou fer sa, nou fer sa, e nou koumanse, nou fer sa. Ena ti pise, se mwa, hein. E kan nou balans melodi la, ti ena plizier, tou dimoun ki ti dan studio sa zour la, zot ti dir, non, nou dan sa direksion la. Apre, kouma dir, morso la, li ti enn lot stil. Parski sa stil ki ete la, se enn lot stil. E kan nou koumans morso la, apre, Ludovic ena enn lide, ti dir, be si nou fer sa, nou avoy sa, nou avoy sa, nou avoy sa, nou fer la, sa fer la, nou mem, pou mwa, zordi, mo dir, mo kapav fer enn sikse. Be, siper. E Sky, enn dernie kestion. Eski ena enn artis avek ki to ti a kontan kolabore dan lefitir, ki to pa ankor kolabore? E wi, ena enn artis ki mo ti anvi kolabore dan lefitir, mo pa ankor kolabore, me kanmem, mo pou donn sa enn sirpriz pou zot. Enn sirpriz, e zot pou gagn sa sirpriz la, mo panse tre biento. Ok, ba, to be continued. To be continued. Le mo de Sky. Dayer, ena osi Elijah ki kolabor lor sa album la. Wi, se sa, sinon. Vwala. E nou profite pou remersie tout lekip ki travay tre, tre dir pour la réalisation de ce projet. Donk, mo pou les Sky fer le remersiman. E donk vwala, avan tou, mo remersie tou mo bann fans ki touzour la pou soutenir mwa, e osi lafami, e osi mo remersie mo prodikter, Misie Salah Kurben, SC Production. Mo remersie osi Misie Kenny e Misie Ludovic, Mister Love, ki travay avek mwa an kolaborasion lor sa album la, e Misie Joseph Sinon e Elijah, e osi aranzer mizikal, Misie Alain Manissom, e vwala, Misie Nani, e tou bann dimoun ki travay lor album, tou bann mizisien, bann ki travay lor mixaz, tousala. Big up, big up zot tou osi an pasan. E mersi tou bann sponsor. Big up zot tou. E osi, enn gran mersi Martine. pou to travay siper formidab ki to fer. En tout cas, c'est un plaisir. En tout cas, moi, c'est un plaisir de collaborer avec toi. Et de tout le temps que toi, en tant qu'artiste, aujourd'hui, mo konn Sky en tant qu'homme, en tant qu'être humain, et aussi futur mari dans quelques jours. Dans 2 jours, hein. Félicitations. Voilà, eski nou kapav aplodi Sky parski sera mari bientôt? Non, sa se enn ti sirpriz pou tou bann dimoun ki pe get nou zordi. Donc, Mister Sky To Be n'est plus un cœur à prendre. Voilà. Toutes les filles que j'ai aimées avant. Et ben voilà, nous arrivons à la fin de ce live. Merci à toute l'équipe, toute la presse présente aujourd'hui. Merci, merci beaucoup. Mo dir zot mersi parski san lapres, san nou bann fans, ben, pa ti pou ariv nanye. Donc, dans quelques minutes, merci aussi à tout le monde présent ici. Zot inn deplase, zot inn vini pou soutenir lartis. Et dans pas longtemps, ben, nou pou ekout zot an live, Mister Love, ki pou partaz lasenn osi sur ce morceau avec Sky To Be. Merci à vous et bonne soirée. Merci. Toulezour enn mo, toulezour enn melodi ki dan mo latet, mo anvi sa pou twa, pou twa mo seri, mo lamour, mo bebe dou. Pou twa mo gate, mo les sant enn ti sante. Sa fer mwa riye, nou ti premie fwa nou rankontre. Sa ki nou ti bien tann, nou finn fer konesans. Letan dife la finn pran, ti alin pran avek nou lesans. Si dan to zoli, mo ti pou to san konesans. Segner Zezi, trap mo lame, tous mo leker. Tien mwa dan ladrog, tien mwa respir leboner. Toulezour telefone, pe galou deryer maler. Kapav pa nou taler, pa mi tann pe gagn maler. Segner Zezi, trap mo lame, tous mo leker. Tien mwa dan ladrog, tien mwa respir leboner. Toulezour telefone, pe galou deryer maler. Kapav pa nou taler, pa mi tann pe gagn maler. Tien mwa ki mo rever, tien mwa ki pe sey mo fer. Akoz enn sinp plezir, mo fami so lavi ame.